Fortitudo Firenze. 23-23. Palla in campo. Punto. Punto Cuneo. Punto Fly Kick Cuneo. Punto. 13.